Tribunál Rekursu deside ona akordaun kona-ba pedidu rua ne'ebé hatama husi Provedór Direitus Umanus no Justisa ne'ebé husu atu halo fiskalizasaun abstrata. Provedór Direitus Umanus no Justisa Virgílio da Silva Guterres ba jornalista sira iha Caicoli, Tersa ne'e dehan, Provedór sente importante atu fó-hatene ba públiku relasiona ho akordaun Tribunál Rekursu ba pedidu ne'ebé Provedór hatama. Akordaun rua ne'e kona-ba diploma ministeriál númeru 17/2025 ba regulamentu konkursu públiku ba admisaun formasaun ajente PNTL. Kona-ba konkursu vaga PNTL iha loron 30 fulan Dezembru tinan 2025, Tribunál Rekursu deside tuir juís sira ne'ebé konstitui plenáriu tribunál nian fó sai akordaun númeru 00732025 ba pedidu Provedór nian ne'ebé husu atu halo fiskalizasaun abstrata. Tribunál haree bazeia ba artigu 16 no artigu 50 husi Konstituisaun da Repúblika, no bazeia ba dokumentus konvensaun internasionál ne'ebé nasaun Timor-Leste ratifika, hanesan Deklarasaun Universál Direitus Umanus nian. Tribunál julga inkonstitusionál ba númeru 3 aneksu 6 kona-ba estadu saúde, julga inkonstitusionál ba artigu 20 alínea C no K kona-ba viola prinsípiu prezunsaun inosénsia. Terezinha de Deus, STL News.